Moni nde ku Sao Paulo International Airport ya ku Brazil. Wina wache anthu amakonda kujambula ma video akapita ku airport amajambula ndege chani mukhala chikhalidwe basi. Nde kunali mphepo kwambiri eti weather sinali bwino. Kwakhala kukhala ma zimphepo zosadziwika bwino zosakhala bwino. Nde siku imenelo kunali mphepo nde ndege anaisi yakayi imafuna kuti imakonzekera kunena kuti izinyamuka kuchoka ku Brazil wo kupita kubwerera ku UK. Destination yake inali bound to London Heathrow. Nde anthu asanakwere eti yonoti ayikonza bwino zonse zili ready, anthu sanakwere komano mvula ija inazayamba mphepo yosadziwika bwino kokomo. Nde munthu yamango jambula zake nde wapezeka kuti wajambula chiphaliwali chikumenya ndege ija. Nde video yake mmene wajambulira yachita go viral. Nde ndimangofuna kuichita share video ya mmene chiphaliwali chinamenyera ndege. Suti kwina aliyense wavulala kapena china chake chachitika. After kumenya ndege choncho anaipanga ground kunena kuti aliyense asakwereso ndegeyo aoneka ngati chiphaliwalicho chapanga cause damage ina iliyonse mu ndegemo. Nda anayipitisa kayi ku maintenance kuikonza chilichonse kuti aone kuti chili bwino isananyamukenso. Nde mangofuna kuchita share zikomo kwambiri.